The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tho ni 12 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Thla 30 le thla hnih chungah kahdohnak voi 750 Chin ramkulh chungah a chuak i Chin ralkap 300 leng nunnak a liam. Kachin ram ralhrial camp sac ralkap nih bomb an thlakmi hi miphun cihmih timhnak a si tiah CNF nih cathanh an chuah. KNU hmunram thlakua deng chung kahdohnak ah sac ralkap 3800 leng an thi tiah KNU nih an thanh. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu 2021 February nikhat in 2023 October nikhat tiangah Chin ralkap le sac kar kahdohnak voi 700 le voi 50 leng a chuak i Chin ralkap 310 leng nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah Institute of Chin Affairs ICA nih an langhter. Thla 30 le thla hnih chungah a thimi Chin ralkap 310 lakah nu 15 zong an i tel i ralkap 235 hi sac ralkap he kap hnih kar i kahdohnak ah a thimi an si. Sac vanlawng bom thlaknak ruangah 15 an thi i 23 cu hmanhmi bom i lamh sualnak in an thi. Minung 11 cu tuksapur thahnawnnak in an thi i pakua cu meikhanghnak in thah an tong. A dang 18 cu sii-ai lei chambau in thlopbul khawh lo ruangah an thi tiah ICA nih cun an langhter. Sac ralkap nih nawlngeihnak an lak hnu kum hnih chungah Chin ramkulh chungah biakinn 101 an khangh cang i vanlawng bom thlaknak in inn tam ngai an hrawh cang tiah theih a si. Kachin ramkulh Laiza khuapi um Munglai khat ralhrial camp sac ralkap nih bomb an thlakmi hi miphun cihmih tiangin kahdohnak an tuahmi a si tiah CNF nih an thanh. Sac ralkap nih Kachin ramkulh Laiza khuapi um Munglai khat ralhrial camp cu October ni 9 zan suimilam 11 le cheu hrawng ah timh ciammam tein bomb an thlakmi cu kan cohlang hrimhrim lo i fakpi in kan doh tiah CNF nih cathanh an chuah. Hi thil an tuahmi hi Min Aung Hlaing nih ka tuah ngam lomi zeihmanh a um lo tiah tlerhkhawnnak bia a rak chim balmi kha a tak in an tuah cang. Hi bantuk tualchung mi hna cungah thahnawnnak an tuahmi hi sualnak chiakha tuk a si tiah an langhter. Kan unau Kachin mizapi he kan ral a simi ralhrang sac cu fakpi in kan doh hna lai i kanmah he ramkhel hmuitinh aa khatmi tlangcung hriamtlai NUG dohthlennak hriamtlai phu le Mizapi he hramhram uknak a dongh tiang kan doh lai tiah CNF nih cun an langhter. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng thlanglei Sekan khua cu sac ralkap nih an khangh ruangah khuami 3000 leng ralhrial in an zaam. Sekan khua hi inn saleng a ciam cang tiah ralhrial bawmchantu pakhat nih a chim. Kalaymyo in a chuakmi ṭatmah 77 in sac ralkap pinah Setcha-u khua le Aungmitta khua um Pyusawṭhi 200 tluk nih inn 900 tluk a umnak Sekan khua cu October ni 7 zing in an khangh i October ni 9 tiang an khangh tiah theih a si. Sekan khua pawng a ummi Indraingkung, Siado, Mawngsung, Sindro le Sansi khuami sac ralhrial Sindraw le Sansi khuami hna zong ralhrial in an zaam dih hna. Sac ralkap nih Sekan khua rallam an sial lai. October ni ruk zan October ni ruk zan suimilam 10 hrawng ah Oredu le MPT line an phih dih tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap pawl cu Sekan khuapawng an phak ah PDF nih bomb in an puahhnawh hna lengah sniper in an kah hna i ralkap paruk an thih pinah pariat hliamhma an pu. Sekan khua cu nithum chung an khang i inn zaleng a ciam. A hram tein hmuh khawh a si lo caah inn a kang zat a fiang lo tiah min langhter a duh lomi ralhrial bawmchantu pakhat nih Melat Atan ah a chim. Ralhrial mi hna hi Kalaymyo ah a sammi an um bantukin an khua pawngkam khuate ah a sammi zong an um. Milu an tam caah eidin awk an ngei ti lo i an har ngai hna. Kik tlaih in a zawmi hna zong an um i tlukrilh khawndennak in hliam a tuarmi hna zong an um. Sac ralkap pawl cu Sekan khua ah umhmun an khuar rih ko tiah theih a si. October ni 14 in ni 18 tiang Myanmar ram chungah thlichia fak ngai in a hrang kho tiah khua caan zohnak zung nih nizan October ni 11 ah an langhter. October thla chungah Kapali rili le Bengal rili in thlichia a hrang kho tiah theih a si i Paku ramṭhen, Yangon ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Sian ramkulh chak le thlang, Yakhan ramkulh, Kaya ramkulh, Karen ramkulh le Mon ramkulh hna ni sarih chung asiloah nikua chung ruahpi fak ngai in a sur kho tiah khua caan zohnak zung nih an langhter. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Naypyidaw, Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Kachin ramkulh, Sian ramkulh nichuahlei le Chin ramkulh hna zongah nithum chung asiloah niruk chung ruahpi fak ngai in a sur kho tiah khua caan zohnak zung nih cun an chim. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in kum hnih le cheu chungah ramkulh le ramṭhen ah a bubu in mithah lainawnnak voi 22 an tuah tiah NLD nih nizan October ni 11 ah an thanh. Magway, Sagaing, Paku, Karen, Kachin, Mon, Kaya le Yakhain ah sac ralkap nih a bubu in mithah lainawnnak an tuah i sualnak ngei lo tualchung mi 590 nunnak a liam tiah NLD nih an langhter. Minung pahra in a cunglei a bubu in tha a tam biknak hi Sagaing ramṭhen ah a si i voi 14 a cang. A pahnihnak ah Kachin ramkulh ah voi thum a cang. Magway, Paku, Kaya, Mon le Yakhain ramkulh ah voikhat cio sac ralkap nih thahnawnnak an tuah tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Pazici khua ah sac ralkap nih vanlawng in bom an rak thlak ruangah tualchung mi 68 nunnak a rak liam i Kachin ramkulh Phakan peng Ananhpa khua zongah bom an rak thlak i tualchung mi 62 nunnak a rak liam. October ni kua zan suimilam 11 le cheu hrawngah Kachin ramkulh Laiza khuapi Munglai khat ralhrial camp zong sac ralkap nih bom an rak thlak ruangah tualchung mi 29 nunnak a liam ṭhan. NLD an cathanh chungah sualnak ṭhalo tuahtu sac ralkap nih mithmuh le kuttongh in mithah lainawnnak an tuah lengmang. UN Security Council telin vawleicung ramkip nih hinak fak deuh in cawlcanghnak tuah dingin NLD nih nawlnak a tuah. Ramkhel thongtla zohkhenhtu AAPP nih October ni 11 ah an thanh ning ah sac ralkap nih rammi 445 an thah cang hna tiah an langhter. Sagaing ramṭhen Mungiwa khuachung ah mipi hriamtlai phu PDF kan si tiah i hrocer in mipi tangka an hal hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Nizan October ni 11 Mungiwa khuachung Tasi lamhmai sikhan chungah mibu hna cu a run in an lut i mipi hriamtlai phu kan si tiah hramhram in tangka an hal hna. Atu bantukin Mungiwa khuachung ah PDF min hmang in tangka i halnak hi voi nganak tlawm lo a si cang tiah Mungiwa khuami nih an chim. Mipi tlerhkhonh in hramhram in tangka halnak a tuahtu phu hi PDF si loin PDF min chiatter duh ruangah thil a tuahmi an si lai tiah kan zumh. Asinain ningcang lo khuasa PDF chungtel zong si khawh an si. Mifir zong si khawh an si i sac ralkap zong si khawh ṭhiam an si ko tiah Mungiwa hrambunh hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap nih hramhram in uknak an lak hnu in Mungiwa khua chungah mipi tlerhkhonh in tangka chuh le hriamnam i ken in mi luhhnawh tibantuk hi a cang lengmang tawn tiah Mungiwa khuami hna nih cun an chim. Sagaing ramṭhen Watlet peng Hlahṭaw khua ah an hawile bawm dingin a kalmi sac ralkap mawṭaw cu nihnih chung bom kan puah hnu i sac ralkap pakuanak tlawm lo an thi tiah TDC in PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Watlet peng um Hlahṭaw palek sakhan cu PDF nih an kah ruangah October ni hra zan suimilam 11 le minute 40 hrawngah anmah bawmtu ding ralkap mawṭaw pathum in a kalmi cu Suebu khua thlanglei Ziṭaw khua pawng Sainaingci le Tana khua pawngah PDF nih bom an rak puah hnawh hna tiah theih a si. Cu bom puahnak ah cun sac ralkap mawṭaw pakhat a rawk i hmai ah fong kho ti loin Tana, Tana le Milh cu khua kar ah an riak. October ni 11 zing suimilam 11 le minute 45 hrawng ah sac ralkap mawṭaw pathum cu Suibu khua lei an kir lio ah PDF nih bom an puah hnawh ṭhan hna tiah Khatit Media nih a ṭial. Bomb puahnak ah a rawkmi motor cu suimilam cheu chung an remh hnu ah Suibu khua ah an lan. Cu kahdohnak ah sac ralkap pakuanak tlawm lo an thi i pakul hrawng hliamhma an pu tiah sac ralkap chungmi lila nih an chim. Magway ramṭhen Myai peng Ceuhphu khua pawngah a ummi local PDF sakhan pakhat cu October ni hra zing suimilam paruk hrawngah sac ralkap nih an luhhnawh i PDF ralkap pali nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih PDF sakhan cu an khangh. PDF nih an kah ve hna lai tiin kan ruah ko nain ruah lo tukin ralkap nih an luhhnawh hna caah an PDF cu an zaam. Cheukhat cu pehtlaih khawh an si rih lo. PDF ralkap pali zong an nunnak a liam tiah PDF he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. PDF sakhan a luhhnawhtu sac ralkap pawl hi Myai le Pakhuku peng ramri ah rallam a sialmi an si. Zarkhat tluk rallam an sial cang ruangah tualchung mi thong 70 leng ralhrial in an zaam tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac kuttang Telegram channel nih PDF sakhan luhhnawhnak ah PDF ruak pali, meithal zun nga le cycle pakhat sac ralkap nih an lak tiah an langhter. Karen ramkulh KNU Kotu le hmunram ah 2023 January in September ni riat tiang KNLA, KNDO le sac ralkap kar kahdohnak ah sac ralkap 3865 an thi tiah KNU nih an thanh. 2023 January in September ni kua tiang KNU, KNU hmunram chungah KNLA, KNDO le sac ralkap kar kahdohnak voi 300 voi 3570 a chuak i sac ralkap 3865 an thi. 2260 hliamhma an pu tiah KNU nih cazin an khawmhsuatmi in theih a si. Thlakua deng chung kahdohnak ah KNLA le KNDO ralkap 112 an nunnak a liam ve i 399 hliamhma an pu. Sac nih cun an ralkap a thimi le aa hliammi kong thanhnak an tuah bal lo pinah KNU nih sac ralkap a thimi le aa hliammi cazin an langhtermi cung zongah a dik lo tiin lehrulhnak an tuahmi zong a um lo. Russia cozah ngeihmi nuclear thazaang lei ṭuanvo ngeitu phu Rosatom le sac Ministry of Science and Technology cu nuclear he pehtlai in ṭuanṭi ding kong October ni 11 ah kaphnih kar hnatlaknak minsen an thutnak kong Rosatom nih an langhter. Myanmar ram chung nuclear sernak ding innpi saknak ding caah bawmhchanh le nuclear a fa deuhmi sernak ding sehzung saknak ding an suaisamnak kong zong Rosatom nih an langhter chih. Rosatom le sac Ministry of Science and Technology nih hnatlaknak minsen an thutmi ahcun Myanmar rammi ṭhanchonak ca le nuclear thazaang ṭhawnnak hna an si i cu minsen cu Rosatom Director Alexei Likhachev le Union Minister Dr. Muting Cho nih an thut. A luancia 2022 July ni 11 sac Chairman Min Aung Hlaing cu Russia a rak tlawn lio ah Rosatom Director Alexei Likhachev he tonnak ngei in nuclear kong he pehtlai in cawnnak ngeih ding le ṭhanchoter ding tiah hnatlaknak minsen an rak thut balnak kong cu Rosatom nih an langhter. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.